Aijja 6 tarík Disembor 2016 Mongolbaror hóbor. Mui Ruwa Azmi, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Arkan Press Network News ottu hóboror tofsil. Malaysiar Defense Minister ar Foreign Minister Bormar mazé uggúa sófor goijjé. Mongdur uttore Cílhalir mazé giyóde 2 din age guli maijjíl dé lac ókkol ehón tuwai far. Rasidongor elaka Camilar mazé Rohingya ókkole thiañ tulér ar hodún gorib guruba Rohingya ókkolottu. Mongdur uttore Buraciddarar fosíntu lac ókkol faat asé doriyattu ehón. Arkan Press Network News ottu hóboror kúlasa. Malaysiar hókumotor uñsol takkar hásti military general adde foreign minister Bormar mazé uggúa sófor goijjé, ze sófor gúa Bormar military loi, Malaysiar military loi bout bosóijja furana taallukat, ziyánolla ehón Malaysiar ziba military general asé, íba umor ói giyé goi, hamottú resign ódde yíanolla bóliyaré, Bormar mazé uggúa beraitó giyé bóliyaré, íba héndilla hoiyaré zana giyé. Mogor Bormar Naypyidaw mazé Bormar military general Min Aung Hlaing ar ehón NLD r president ziba U Htin Kyaw asé, híba loiyaré dol óiye dé woktór mazé, Arkanor babote fusár loiye dé woktór mazé Min Aung Hlaing e juab diyé dé, ze juab suk nái dé maincé, suk asé dé maincóre rasta zendilla dahár, héndilla hálot óiye bóliyaré tojrubagar ókkole zani faijjé. Mogor fusár loiye dé woktór mazé juab foila cúrut endilla diyé, Arkanor mazé ziyán mamala ór, yián Arkanot asé dé musolman ókkole kanunoré hókumotor nomaner ziyánolla mamala iín ór hén hoiyaré buzáiye. Yá baade ehón Arkanor mazé mamala óiye dé híyan ettorfíya thaniyaré hodún midiyattú óiya noóiya lekédde yíanolla bóliyaré mamala yián taakid goríbolla uggúa komicon bañdí diyé, ze komicone héttu zendilla ané héndilla añára fáisala loiyúm hén hoiyaré ottú sukór fanir ban diyé. Mongdur uttore Buraciddafarar fosíntu giyóde hailla binna fóijoror baade doriyar soror mazé hálor mukóttu hodún Rohingyar gura lac ókkol faat accíl, ehón foijjonto faat asé, zeçé sairjon fañszon foijjonto lac faiyé, zeçé sairjon siríf gura fuain, híya baade uggúa maiyafua. Hóbor mutabek zana giyé dé raitta kessú Rohingya ókkolóre Bormar mazé ehón zulúm, ottasar iín endilla gorí gorér ziyánolla manúic ókkol hái nofailleyó dekédde muúmikká rasta jan basai faijjúm, híyan zodi moot óiye dé óileyó, mogor Borma gormene gorédde híyan, híyanottú aró dhoóñdde híyanolla bóliyaré ehón hálot doriyat, murat, manúic zikká fai híkka zaibolla bóliyaré kucíc gorédde woktór mazé kessú manúic ratiya Bangladecór ekule sáhara loibolla aiyédde héçe doriyar mazé tákedde Bormar nebi zetará guli maijjé, híyan Rohingya ókkole zani faijjé. Mogor binna óiye dé woktór mazé siríf doriyar mazé lac bácedde héndilla faa giyé, zeçé 31 zon foijjonto no híyanor mazé manúic accíl dé yiáno zana giyé. Héttu ehón foijjonto fañs zonor lac faiyé, baki ar ekzonoró hóbor honómikkattú nofa. Ziyánolla Arkanor mazé siríf hár zagar mazé manúic ókkol mari féler, cóhid ói zargói, mogor ziín nozorot aiyér híin tuwai far, bakigín héndilla faníye bácali zargói, meçir bútore góli zargói, zoñlor bútore foñsi zargói, endilla hálot ziín tuwaibólla bóliyaré honókkan rasta nái. Ar ze tuwaibólla niyóle híbayó nize tódde lac tuwaibó, nizor janor uoreyó hótara, yiánolla bóliyaré becá-becí musibotot Rohingya ókkol asé dé yián zana giyé. Mongdur uttore 4 nombóror Nemre Cílhali hoóde fara híyanor mazé giyóde 2 din age binna fóijorottór mazé military fararé gíriyaré guli solaiyé dé woktór mazé hodún Rohingya ókkol jan basaiyaré uggúa faáror hañsor mazé accíl, zeçé guli maijjé dé woktór mazé honnúa guli fori cóhid ói giyé goi, ar honnúa hon hálotot asé yián hoi nofaré. Mogor híya baade ze Rohingyagín farar bútore gólil gái hítararé sairó dhákottú military gíriyaré dóri fellíl. Dóri baade kessú Rohingya ókkol ligil goi, héttu hodún eri diyé, ehón foijjonto hodúnor lapota, ziyán zane asé né náki mari félaiyé yián hoi nofaré. Mogor guli solail dé woktór mazé har gaar mazé guli foijjé, honnúa cóhid ói giyé goi yián tuwai nofail. Giyóde hailla tinnúa lac faiyé, zeçé uggúa maiyafua, duwá morotfua. Héndilla aró kessú manúic ókkol tuwai nofadde híyanor hóboró asé. Rasidongor elaka Camila hoóde fara híyanor mazé militariye uggúa manúic dóijje, zibár nam Abdul Háci, ibáre dóri baade maradóra goijjé. Maradóra gorédde woktór mazé farar mazé dhoór manúic, farar muúntomor manúic, beggúlun dahái de héen hoiyáre maradóra goijjé dé woktór mazé hé farattú sairgúa maincór nam diyé ziín Raótha loiyáre taalluk. Ehónor woktór mazé hítararé amottó házir óibolla militariye odhar diyé dé woktór mazé hítara militari loiyáre cáñ goijjé thiañ foicá diyaré. Ar cáñ goijjé dé híin hítarar nizor parsonal mamela ehón gorib guraba faijjar uore tulí der, ziyánolla militari loiyáre farar mazé nogólibolla cáñ gora forer thiañ diyaré hoiyáre fottí ekkán górottú 15,000ttú 20,000 thiañ tulér, zeçé bicí norom manúic hodún ziíne di nofarér, e hottó háile ek háftar mazé aró docottó hái nofaré, ehónor woktór mazé niyola góla gorí nofarédde héndila manúic ókkolóre nocúçer, ziyánolla hítarar mamela ehón goríbolla nizor koumor uore zulúm gorér, ziyán militariye diya foilleyó nofoilleyó híin hítarar mamela Mogor koumor uore tulí diyé, ziyánolla hé sairgúa manúic híin Raótha ehón asé dé héçe bútottu, ziyánolla ehón nam hoilé arekbar hítarar infomecon diyé bóli hoiyáre aró bicí zulúm goríbo bóliyaré dhorar. Mogor manúic híin honnín dé híin guñça faijja thíyaye zane. Beggúlun Raóthat asé dé manúic ar zetará Raóthat nái hítarayó Raóthar lói taallukat raké dé héndila manúic bóliyaré farattú icára gorí diyé. Aijjar hóbor eddúr, muúmikká aró noya noya hóbor loi házir óiyum. Wassalamu alaikum.